Imbag nga bigat mo pangyaw, adda kami manan ditoy Central. Stoy ti makita ditoy Central no day off. Ado ti grupo, adag salasala, adda iti mangmangan. At takil na pang kami ditoy ngato. Ditoy asideg ditoy botanical, mapan botanical, ditoy Central, mapangka maglako iti kapi. Nalamin tatangamin, taninantik, laklako ti kapi. Daging matang nga talo, templahan na isuda. Sta ti makita, grupo-grupo, kakanta, tutongtong, agkakatawa, tini templa iti Kopiko Blanca, kasyang sago 8 lang, 8 each KD.